Сахан народный поэт Леонид Попов и Елях поэзията Айыр Куттах Джону Тюмер. Поэт Тапталлах Тоғой Селетигар, Комоғой Тылы Коханғы Холбур, Устаруны Самоғылур, Устыллах Джонға Айыр Күрәх Иттылар. Сахатыллах кен туттар поэта Леонид Попов бәйті сұрыйбутын күрдік. Уңыргута тумарык болан мәлер, унар қоча куяры тенер, тойбоқай сығытын ары түйілгеті әме айыра боланға кустарда. Кені сырдық атынан поэзия күндерін күттілақтара, үтігі хесалған батантеске сатка сарбыннақ үнігестерін олартулар. Саха классик поэта ден ке, кен тутта, онны жоғындық Леонид Андреевне атыбын. Оту, уата, о сахым кым нахуата, о май сырда дуа бар, онна ылыр ырга бар. Тоғой селе ары түйілгетін қас бұттығар қоннығар айыр көт ілбе олық сүйен, бүкін қоған қота илынна, ағылынна, ылбағай ыры ылланна, айыр конкурстар ұтылынылар. Уыт еметігер тұта сөрен қоғыюға тирағы тереппен қоғыюта бастыңынан аттанна. Устар оны сомағы олғыр, устыллақтар мұхынны бұд. Уттан тәйбәт саналақтар, ұмысығытар таланынақтар. Саңа сағалыр олықтақ сұрияшчылар орталығар ұлақан конкурсқа 32 үйлі кейірбетін білдер көстер сұрияшчылар сыналатылар. Эдер аятчы Вера Уарова қомурын үгін тағарырғар, бейхан тұғынча сол көбайдағы біремені тұтан соғытчу үйерігі кустарда. Тірәңі Леонид Поповқа ануру аймақтары қытынылар. Чөрдон сылыстаты олар ұлын ұтчатылығар өреппет, Изабелла Попова ұлы ұбайын ихирақтыға ақтар. Мен Леонид Попов білгі түрәбет ұбайын күғабын. Түйін қамағы жан ұрыереті, оны бастан құттан ар құрды кәйті мұсқолыны бітерен барын абытырені ғыджам кеннер көлір бұтым. Оны әбәмеп біте, іті ұбайын ұрыер, оның олық құттанымы долғыйыма, түгірі бұт ұғыру бұт құру қамда қам болыр еді. Ол аты ұбайын ұрыер дейін болыр. Аны үкі сылынан народ байыда түрі әбіті сүйіз сылығар білімдені сағаланына. Ольга Захарова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениеде сұнтар.